Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hiuv, duqv hoqc liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuc mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuc mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. liuz yie nyei maengc. Meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei njang. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh. Meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuo, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. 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 Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. O yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc, weic zuqc Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv jiex, Ziouv nyei en za'gengh hlo jiex bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, yaac lengc jeiv bun yie mbuo dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv dorh jienv yie mbuo. Ziouv tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih baengh orn. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo maaih deix mv nangc maaih baengh orn, maaih baengc fai ni, maaih you-nzauh fai ni, laengz zingh Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc hnoi haih doh duqv jiex hnoi, haih yiem duqv jiex hnoi, aengx taux ih hnoi laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv gapv zunv naaiv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv, baaix Ziouv, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo zoux nyei ih hnoi zoux nyei zungv bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv, maaih noic muangx meih Ziouv nyei waac. Laengz zingh yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ceix fuqv bun kungx longx nyei hnangv yiem yie nyei maengc. Ziouv longc hnyouv goux longc norm-norm zaux-mbiec, yaac zuov jienv yiem yie sin heix. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv yungz longx yaac zungv benx zien orn lorz yie hnyouv. Haaix zanc buatc zeix daaih nyei ga'naaiv huin gorngv yie wuov, Ziouv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ganh dauh ceix ninh nyei Dorn se dongh Ziouv Yesu, dongh siev maengc bun mbuo wuov dauh biauv ndutv daaih nyei jauv, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Ih hnoi mbuo oix jangx jienv hoqc nyei Ging-Sou, daaih yiem mbuo loqc doqc wuov Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc wuov. Ih hnoi nyei hoc dauh se oix ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv cuotv mbuox gorngv baamh gen nyei nzauv caux njang oc. Liuz mbuo oix hoqc taux nzauv caux njang naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv mbuo ganh yaac duqv doqc camv nzunc nyei, yaac haiz ziex dauh fin-saeng yaac duqv njaaux jiex, mbuo ganh yaac duqv njaaux jiex, liuz weiv yaac duqv njaaux jiex. Mv baac mv gunv hnangv nor, beiv hnoi mbuo aengx jangx jienv mangc gaax hnangv haaix nor orqc. Bun mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv doqc jienv mingh. Zaangc Diex aac, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih hnoi aengx duqv gapv jienv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx jienv bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc, yaac tengx jienv bun zueiz naaiv nyei mienh muoz-doic haih duqv bieqc hnyouv yaac haih horpc Ziouv nyei eix, yaac gorngv daaih bun haih gorngv duqv horpc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix leiz. Yaac tov Ziouv tengx jienv bun yie mv dungx cuotv Ziouv nyei waac, yaac mv dungx pien Ziouv nyei waac dorh ziqc Ziouv. Janx yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang, Matv^taai Sou da'5 zaang yiem 13 yiemc taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor norqc duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv taux njang, gorngv taux nzauv nyei jauv. Mv baac ndaangc maengx orqc, mbuo oix gorngv taux njang caux nzauv fai nzauv caux njang nyei jauv nor, mbuo oix daaih mangc gaax dongh wuov, mbuo ndau nzauv nyei, za'gengh gorngv taux nzauv nyei jauv naaic maaih hnyouv eix leiz fai hnangv haaix nor, mbuo baamh mienh hnangv nor longc nzauv. Liuz nzauv naaic aqv, bun mbuo longc jienv ndongc haaix orqc, bun taux mbuo baamh mienh longc jienv ndongc haaix. Hnangv nor ndaangc mbuo oix gorngv taux Ging-Sou nyei eix leiz bun mbuo daaih mangc gaax baamh gen nyei nzauv hnangv haaix nor. Nzauv maaih haaix nyungc eix leiz longc jienv bun mbuo baamh mienh. Mbuo buatc taux baamh gen nyei nzauv fai mbuo heuc nzauh ndeic fai nzauh ciangv, nzauh ndeic fai nzauh ciangv, za'gengh kuh mangc haic, gengh jangv haic. Mbuo loz-hnoi yiem Esie Deic-Bung fai Laauh Guoqv, fai mbuo buatc Janx wetv nor, ninh mbuo zuqc wetv ndo nyei, mbuo heuc nzauh zingv nor. Mv baac ih zanc nyei mbuo buatc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung Janx zoux nzauv naaic mv zeiz nzauh zingv, mbuo buatc nzauh ndeic, benx nzauh ndeic nzauh ciangv. Mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih naaic za'gengh camv gorngv, mbuo hnamv daaih weic haaix diuc naaic ninh mbuo oix zuqc zoux nzauv ndongc naaic camv, maaih hnyouv eix leiz bun taux mbuo. Aeqv, nzauv hnangv haaix nor bun mbuo mangc gaax nzauv. Nzauv se yiem naaiv lungh ndiev, lengc jeiv nyei yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ninh gorngv taux nzauv naaic aqv, maaih lamh longc nyei jauv. Yiem naaiv lungh ndiev maaih, ninh mbuo longc nzauv naaic longc yiem 14,000 nyungc jauv. Mienh longc nzauv yiem naaiv lungh ndiev 14,000 nyungc jauv. Naaiv mv zeiz hungh hec zuqc. Yiem 14,000 nyungc jauv naaic, nzauv naaic, mbuo longc nzauv naaic, mbuo laaic duqv gorngv mbuo kungx nyanc hietv lai hnangv, mbu'naaic hnangv. Mbuo laaic duqv nzauv naaic, mbuo longc hnangv nor, mbuo daaih hiuv duqv hnangv nor. Dorh mingh laapc orv lo haaix zoux deix. Mv baac dongh zoux nzauv nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv nzauv naaic, mbuo baamh mienh dorh mingh longc naaic, longc cuotv yiem 14,000 nyungc. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor orqc. Liuz, maaih 60 baeqv buon gouv naaic, 68 buon baeqv gouv gorngv nyei nzauv naaic gauh camv longc zoux ndie. Gauh camv longc zoux ndie naaic, ndie naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc mingh mbu'ziex baeqv nyungc jauv, mbu'ziex nyungc jauv. Mv baac nyungc-nyungc ndie, nyungc-nyungc ga'naaiv naaic, fai Janx heuc chemical nyei jauv naaic, maaih nzauv zorpc jienv nyei. Liuz naaiv benx yietc nyungc gorngv nzauv naaic hnangv haaix nor longc. Liuz aengx jiex daaih maaih 40 baeqv buon gouv. Liuz naaiv deix naaic dorh mingh longc zoux haaix nyungc? Longc dorh mingh doqc jauv, doqc wuov wuom-ndunh wuom-ngaengc wuov, zoux bun wuov, mbuo heuc namh kaengx fai wuom-ndunh ninh yuqc. Liuz caux bun wuov, haaix norm dorngx dongh wuov mv maaih nzauv yiem nyei dorngx nor, wuov norm dorngx naaic juangv jiex. Se gorngv maaih nzauv nyei dorngx naaic nor maiv nangc juangv. Ninh mbuo dorh se gorngv haaix norm dorngx gitv sorng hlo jiex, ninh mbuo dorh wuov nzauv dorh mingh doqc sorng bun ninh yuqc. Hnangv naaiv gorngv taux nzauv maaih lamh longc maaih hnyouv eix leiz hnangv nor. Haaix zanc longc nzauv an wuom ngaengc caux sorng nor, ziouc zoux juangv nyei jauv zoqc njiec. Nzauv se benx longx nyei ga'naaiv, bun namx nyei jauv zoqc njiec, weic zuqc nzauv se da'yietv nyungc, nzauv haaix zanc yaac maaih. Da'nyeic nyungc maiv jaaix. Da'faam nyungc hungh hec siou. Da'feix nyungc yaac fih hnangv nyei hungh hec longc. Da'hmz nyungc maiv zieqc douz. Da'cietv nyungc maiv haih hoic mienh. Da'luoqc nyungc maiv haih hoic mienh. Da'cietv nyungc aqv, longc zoux ndie. Yie hnamv daaih lengc jeiv nyei, mbuo laanh laanh mienh hiuv duqv gorngv nzauv longc zoux ndie hnangv haaix nor oc. Caux mbuo nyei sin naaic, yie mv zeiz ndie-sai yaac mv zeiz ndie-sai muic. Mv baac yie hiuv duqv gorngv nzauv naaic, se gorngv mbuo nyei sin naaic mv maaih nzauv nor, mbuo hnyouv nziouv hnyouv sie. Se gorngv mbuo haaix zanc butv baengc nor, mbuo mingh taux ndie-sai biauv nor, ndie-sai longc haaix nyungc daaih ndaangc? Nzauv. Nzauv tengx jienv mbuo, baqv jienv mbuo naaic, bun mbuo hnyouv mv sie, yaac tengx mbuo haih doqc mbuo nyei sin nyei gaeng caux jienv. Aav, nzauv naaic maaih lamh longc jiex yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv seix zaangc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou, mv buatc jiex Ging-Sou nor, mbuo mv hiuv duqv, kungx hiuv duqv gorngv nyanc nzauv naaic mv maaih nzauv, zouv lai daaih mv maaih mueiz mbu'naaic hnangv. Mv baac ih zanc Ging-Sou gorngv taux gorngv nzauv naaic maaih lamh longc hnangv nor, weic haaix diuc ninh dorh mbuo daaih beiv nzauv? Mbuo mangc gaax, wuom hleuc nyei jauv gauh camv jiex se zoux wuom nyei mienh dorh nzauv mingh an weic saax bun wuom nzengc. Nzauv yaac zoux bun wuom gaam kuv. Nzauv goiv wuom nyei mueiz yiem ziex nyungc jauv. Maaih deix naaiv zoux kuv, maaih deix naaiv zoux mv kuv yaac maaih. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv nzauv naaic hnangv nor. Hnangv naaic se daaih Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, dorh mbuo mingh beiv nzauv oc. Yiem Matv^taai da'5 zaang 13 yiemc gorngv, meih mbuo se baamh gen nyei nzauv. Ninh mv zeiz gorngv meih mbuo hnangv baamh gen nyei nzauv, mv baac ninh gorngv meih mbuo se baamh gen nyei nzauv. Mbuo jangx jienv hnangv caux nzauv mv nangc fih hnangv oc. Meih mbuo zoux baamh gen nyei nzauv fai meih mbuo hnangv baamh gen nyei nzauv naaic, deix i joux waac mv fih hnangv. Yesu gorngv mbuo se baamh gen nyei nzauv maaih haaix nyungc eix leiz? Ndaangc mbuo gorngv taux ninh nyei eix leiz mbuo mangc nzauv nyei ndaangc. Ninh gorngv nzauv maaih lamh longc nyei jauv. Nzauv tengx mbuo nyei ga'naaiv maiv waaic benx yietc nyungc jauv, bun mbuo nyei orv maiv zueiz maiv waaic. Se gorngv haaix zanc mbuo maaih orv, mbuo lapc nzauv mv gaux naaic, hnangv nor mv lauh zueiz mi'aqv. Nzauv maaih lamh longc nyei jauv. Mv nyungc ga'naaiv naaiv hietv nzauv nyei fai mv hietv? Mv nyungc ga'naaiv yaac hietv nzauv nyei fai mv hietv? Aengx jiex daaih naaiv nyungc ni, mbuo mienh longc nzauv. Mv nyungc ga'naaiv ni, mbuo longc nzauv nyei fai mv longc? Aengx jiex mingh wuov nyungc ni, maaih nzauv nyei fai mv maaih? Aengx jiex mingh wuov nyungc maaih nzauv nyei fai mbuo an nzauv nyei fai mv an? Aengx jiex mingh ni, maaih nzauv nyei fai mv maaih? Hnangv naaic, mbuo mangc gaax mbuo Ging-Sou hnangv nor gorngv taux gorngv mbuo benx baamh gen nyei nzauv oc. Ging-Sou gorngv taux mbuo Giduc mienh nyei maengc oix zuqc hnangv nzauv nor, maaih lamh longc yiem i nyungc jauv. Ninh gorngv da'yietv bun taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, da'nyeic bun taux baamh mienh nyei nza'hmien. Bun taux Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo Giduc mienh naaic caux Tin-Hungh nyei relationship fai jiu tong nyei jauv naaic oix zuqc hnangv nzauv nor nzaaih. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se mbuo oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Jorm hnyouv nyei jauv naaic bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh se hnangv nzauv nor, maaih mueiz maaih lamh longc. Mbuo maaih ziex dorh mienh naaic mbuo gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac fai nitv fatv Tin-Hungh nyei jauv naaic, jiez gorn ih hnoi hnangv zaamv mi'aqv, maiv mueiz, maiv lamh longc. Cingx daaih Yesu gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo benx naaiv nyungc mienh aqv, maiv lamh longc bun Tin-Hungh, se hnangv nzauv naaic maiv nzaaih, mbuo zuqc dox guangc bun mienh caaiv. Weic zuqc naaiv nyungc nzauv naaic maiv lamh longc nyei nzauv. Bun Tin-Hungh yaac maiv lamh longc, bun baamh mienh yaac maiv lamh longc, weic mbuo ziangh nyei maengc maiv jaax-zinh. Caux Tin-Hungh yaac maiv jorm maiv namx, nitv fatv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh ih hnoi hnangv lueic mi'aqv. Nitv Tin-Hungh, jorm hnyouv Tin-Hungh ih hnoi hnangv zaamv mi'aqv. Caux mienh yaac caux ih hnoi hnangv maaih sic aqv, bun nqoi doic aqv. Naaiv nyungc nzauv fai naaiv nyungc mienh naaiv maiv jaax-zinh bun Tin-Hungh yaac maiv jaax-zinh bun mienh. Tin-Hungh gorngv naaiv nyungc mienh naaiv maiv lamh longc, hnangv nzauv nor maiv nzaaih. Mbuo jiex mingh mangc gaax da'nyeic naaiv, maaih dauh ninh gorngv Giduc mienh hnangv nzauv nor bun mienh maaih hnyouv eix leiz. Da'yietv, mbuo zoux nyei kuv sic bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic, laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, aqv benx nzauv, hnangv nzauv nor. Ninh gorngv beiv hnangv mbuo horpc fim dongh eix nyei jauv naaic beiv hnangv wuov. youh dox njiec Aalon sai mienh, domh sai ong nyei m'nqorngv, liouc njiec ninh nyei hmien, liouc njiec ninh nyei siaam. Ninh gorngv, naaiv nyungc jauv naaiv bun mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Singx Nzung Sou 133 zaang da'yietv taux da'faam yiemc naaiv gorngv taux mienh horpc fim dongh eix nyei jauv. Mienh horpc fim dongh eix nyei jauv, laanh hnamv laanh nyei jauv naaic hnangv youh nor, liouc mingh jiux doic. Liouc mingh jiux doic se gorngv haaix norm dorngx, haaix norm biauv, haaix norm jiu-baang, haaix norm laangz, haaix norm mungv, mienh maaih horpc fim dongh eix, Tin-Hungh nyei fuqv oix liouc njiec taux wuov. Liuz oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac haaix norm dorngx maaih sic camv, Tin-Hungh nyei fuqv mv haih liouc njiec. Liuz naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo baamh mienh, sienx Yesu nyei mienh, hnangv nzauv maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv mbuo aengx dorh nzauv daaih corng muonc deix, se gorngv nzauv oix zoux bun mbuo nyei lai kuv, lai hnaangx maaih mueiz, nzauv oix zuqc zoux haaix nyungc? Ninh oix zuqc yuqc mingh, daapc bieqc lai mingh, cingx daaih lai maaih mueiz, orv maaih mueiz kuv oc. Se gorngv mbuo zorqv nzauv daaih nzaatv jienv, mv baac nzauv ninh daaih yiem jienv gu'nguaaic hnangv, ninh maiv yuqc mingh daapc naaic, maaih haaix eix leiz? Meih nyei lai naaic maiv maaih mueiz. Daaih yiem wuov gu'nguaaic wuov deix naaic meih nyanc naaiv nzaaih gorngv mv benx nyanc aqv. Nyanc camv deix nor ziouc nziaamv hlang aqv. Sienx nyei fai mv sienx? Liuz gorngv ninh oix bun lai maaih mueiz naaiv, ninh oix bun orv maaih mueiz, ninh oix zuqc yuqc daaih daapc mingh. Ninh gorngv taux Giduc mienh nyei maengc naaic hnangv nor, bun taux baamh gen, bun taux wuov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix benx dauh kuv Giduc mienh bun Tin-Hungh, mbuo zuqc jorm hnyouv. Mbuo oix maaih dongh wuov Janx nyei waac gorngv heuc intimacy caux Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc maaih relationship caux Tin-Hungh, maaih jiu tong fatv nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix caux, oix bun dongh wuov baamh mienh fai mbuo nyei doic wuov haiz mbuo nyei mueiz kuv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, yiem mbuo zoux cuotv nyei sic. Mbuo zoux cuotv nyei sic naaic biux mengh mbuo nyei mueiz yaauc fai mv yaauc, longx fai mv longx, mienh duqv seix, duqv haiz, duqv buatc, mienh oix daaih lorz Tin-Hungh yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo ziangh nyei maengc daaih hnangv maiv sienx nyei mienh nor, hnangv haaix nor biux mengh gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei mueiz liouc taux ninh mbuo. Liuz biux mengh gorngv mbuo mv dunh nzauv naaic maiv lamh longc bun Tin-Hungh, bun baamh mienh. Mangc gaax da'faam norm hoc dauh, ninh gorngv taux da'faam norm hoc dauh gorngv taux mbuo se hnangv njang. Wuov mangc gaax njang naaic maaih lamh longc yiem haaix nyungc jauv. Se gorngv haaix norm dorngx hmuangx naaic mv maaih njang naaic, mbuo mangc mv buatc oc. Hnangv mbuo yiem mv deix dorngx naaiv, se gorngv oix zuqc lungh muonz zanc mbuo bungx daic nzengc dang nor, mbuo mangc duqv buatc mv deix eiv yiem naaiv fai. Mbuo la'guaih yangh jienv mingh ndiqv zuqc ndorpc. Ninh gorngv taux mbuo nyei maengc naaic oix zuqc hnangv norm njang nor, hnangv norm dang nor, ziux lungh ndiev mienh maaih haaix eix leiz. Mbuo yiem haaix, bun cing dongh wuov mienh haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei zien leiz, mangc duqv buatc longx nyei jauv. Se gorngv mbuo Giduc mienh naaic horpc zuqc benx dang, mv baac mbuo maiv zeiz benx dang. Hnangv lungh muonz zanc nor, mv haih tengx haaix nyungc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv dang maaih lamh longc nyei jauv fai bun baamh mienh naaic maaih i nyungc oc. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc ziux njang lungh ndiev mienh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv yietc norm dang nor. Dang naaic maiv maaih haaix dauh buov daaih, dorh mingh zorqv tongv nqopv jienv fai don cuotv-ndiev. Mv baac Ging-Sou gorngv taux dang naaic buov daaih naaic donv dang nyei baaih. Mbuo nyei maengc naaic hnangv yietc norm dang nor, mv baac mbuo norm dang naaiv mv zeiz dongh wuov ziux mienh, mv baac daaux nzuonx dorh daaih zorqv tongv nqopv jienv. Eix leiz se mbuo yietc laanh mienh sienx kaux Yesu, mv baac mbuo mv zoux kuv sic. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux, mienh mv hiuv duqv gorngv meih benx Yesu mienh. Mienh hiuv nyei, mv baac mienh oix naaic gaax, naaiv nyungc Yesu mienh naaic haaix nyungc Yesu mienh? Mbatc mbui Yesu mienh mv fai mbatc zaqc Yesu mienh? Mbuo hiuv duqv mbatc mbui nyei oc. Mbatc mbui naaic, loz-hnoi mienh gorngv, nda'maauh yaac maiv zeiz, Domh jaangv yaac mv zeiz, nauz yaac mv zeiz, mbopv yaac mv zeiz, norqc yaac mv zeiz. Mbatc mbui naaic mbuo mangc yaac maaih ndaatv nyei, yaac buatc nauz. Mbatc mbui Yesu mienh naaic hnangv nor, benx deix Yesu dongh haaix deix zungv mv hiuv duqv mv nangc cing-coqv aqv. Mbuo Giduc mienh naaic, mv gunv meih oix hnangv haaix nor benx haaix nyungc yaac baac, benx mbatc mbui Yesu mienh, mienh yaac daaih hiuv duqv gorngv naaic meih Yesu mienh. Hnangv naaic se daaih ninh gorngv Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, 14 yiemc wuov ninh gorngv, mbuo hnangv yietc norm dang yiem wuov mbong-ningv naaic. Mienh mangc jienv mbuo, mienh hiuv duqv mbuo nyei, meih zoux haaix nyungc, mbuo ziangh haaix nyungc maengc, meih zoux haaix nyungc sic naaic. Mienh mangc jienv mbuo, mienh hiuv duqv gorngv meih dongh haaix dauh mienh nyei. Mv baac se gorngv mbuo ziangh nyei maengc mv puix naaic, maiv maaih eix leiz. Yiem da'feix naaiv haaix dauh gorngv taux maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, zorqv tov nqopv fai an coux ndiev. Mbuo sienx Yesu, mbuo horpc zuqc ziangh Yesu mienh nyei maengc, mv zeiz ziangh mbuo nyei loz-maengc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc. Naaiv nyungc maengc naaiv, mv ceix mienh yaac mv ceix mbuo. Ninh gorngv dang naaic horpc zuqc don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo horpc zuqc biux mengh Yesu nyei hnamv, biux mengh Yesu nyei zien leiz yiem mbuo ziangh nyei maengc bun lungh ndiev mienh. Mv zeiz zorqv tov nqopv fai dorh mingh bingx jienv oc. Zinh ndaangc maaih dauh youz ninh hnangv nor gorngv mbuox yie, doqc taux mv douc Ging-Sou. Ninh gorngv, yie nqopv nzunc nyei tov mi'aqv loh, nyei dang. Ninh gorngv, hnangv nor, meih hnangv nor zoux gorngv yie muangx gaax. Ninh gorngv, zinh ndaangc yie yiem sunx wuov, yie maiv nyaanh longc, yie cuotv ga'nyiec mingh maaic gong. Liuz nor, gong-ziouv mbuox yie gorngv, yietc zungv mienh maaic gong nyei mienh mingh tengx ninh gorx-ndiangx nyei mienh aqv. Ninh gorngv, tov meih mbuo, tov meih mbuo diev jienv tengx yie guaix taux nzengc ih hnoi hmuangx deix mv baac tov diev jienv, tov mienh muoz korv-lienh tengx diev jienv. Goix zangx nyei liangx aqv, njang hnoi mbuo mv zuqc daaih aqv. Zoux zaqv zoux ziangx aqv, njang hnoi yie daix daaih dungz daaih bun meih mbuo nyanc. Laengz zingh. Mienh camv nyei tengx ninh zoux gong maaic gong deix mienh gengh gengh goix ziangx. Liuz dinh hnoi naaiv ninh gengh daix dungz aqv. Daix dungz daaih hnangv jaax mbuo gorngv mbenc orv mbenc diuv camv nyei bun nyanc. Nzunc hnoi ninh a'hneiv daic cingx jienv nyanc aqv. Duqv hopv diuv, hopv nzunc, hopv nzunc. Se gorngv maaih dauh gorngv, biauv-ziouv, biauv-ziouv sieqv, biauv-ziouv auv gorngv, youz aac, haih gorngv mbuo Yesu mienh aah, mv hopv diuv nor mv zeiz, meih longc diuv. Ninh gorngv ninh mv zeiz sienx Yesu mienh. Ninh gorngv ninh mv zeiz sienx Yesu mienh. Ninh gorngv, o, hnangv nor, o, meih zorqv tov nqopv naaic hnangv nor. Ninh gorngv ninh mv zeiz sienx Yesu mienh, ninh mbuox deix. Mv baac aav dangh maaih dauh, ganh maaih dauh Yesu mienh ga'hlen, mv baac mv zeiz yiem ninh mbuo norm guanh, baac ganh guanh. Naaiv taux daaih buatc ninh yiem wuov hopv diuv, ninh gorngv, meih ziouc hnyouv caux ninh mbuo yiem naaic hopv diuv aqv. Nzunc hnoi naaic, ninh ziouc naaic haiz hnangv haaix nor, benx ziouc naaic haiz ninh nyei, liemh zeih haiz ninh nyei hnyouv naaic, haiz hnangv jangx maaih ga'naaiv baqv jienv haiz guaix jienv ninh wuov, hiuv duqv ninh zoux dorngc weic zuqc ninh gorngv-baeqc. Da'yietv nyungc ninh gorngv-baeqc, liuz da'nyeic nyungc ninh mv nyiemc ninh sienx nyei jauv. Liuz mbuo maaih ziex nzunc, maaih ziex nzunc, ziex nyungc Yesu mienh hnangv nor zoux. Mbuo horpc zuqc biux mengh bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu mienh. Mv baac weic oix gan baamh gen liuz, mbuo ziang naaic zorqv mbuo nyei njang muangh jienv, nqopv jienv. Nor bun mbuo mv dungx zuotc naaiv nyungc, nyungc zeiv se maiv yaauc oc. Maiv yaauc bun Tin-Hungh, maiv yaauc bun baamh mienh. Tin-Hungh gorngv naaiv nyungc dang naaic maiv lamh longc, naaiv nyungc nzauv naaic maiv lamh longc, oix zuqc doz guangc, oix zuqc mborqv huv. Da'hmz norm haaix dauh gorngv, mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor, dang zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz-mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv haaix nor, hnangv hleix yiem wuov lungh ziux jienv njang. Yiem Fi^lipv^poi 2 zaang 15 yiemc gorngv, mbuox mbuo oix zuqc hnangv hleix nor ziux lungh ndiev mienh, hnangv hleix nor ziux njang lungh ndiev mienh. Mbuo ziangh nyei maengc oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, oix bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Da'faam nyungc ziux yiem hmuangx yangh jauv nyei mienh. Da'feix nyungc ziux yiem hmuangx gorngv waac wuov deix mienh. Maaih hnyouv eix leiz, ziux yiem hmuangx yangh jauv nyei mienh biux mengh gorngv naaiv nyungc mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo oix zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Dongh wuov ziux njang yiem hmuangx gorngv waac nyei mienh. Yiem hmuangx gorngv waac nyei mienh haaix nyungc? Gorngv waac-huv, gorngv waac-cou, gorngv pli-plaaix waac. Mbuo mv zeiz haiz mienh gorngv waac-huv, haiz mienh gorngv waac-cou, haiz mienh yangh mingh zoux zaqc gapv zunv hopv diuv, aeqv, mbuo gan jienv ninh mbuo zoux, mv zeiz. Se gorngv mbuo nyei doic, mbuo benx mbuo nyei doic, mbuo horpc zuqc biux mengh bun ninh mbuo hiuv gorngv naaiv nyungc jauv naaic mv tengx mienh. Mv baac daaux nzuonx Yesu mienh maiv biux mengh kuv sic aengx caux jienv mienh zoux waaic nyei jauv. Hnangv naaic oc, ih hnoi setv mueiz waac se hnangv naaiv gorngv, oix zuqc mbuo hnangv nor, mbuo nyei nzauv oix zuqc nzaaih. Mbuo oix zuqc benx nzaaih nyei nzauv mv fai mbuo nyei nzauv naaic oix zuqc nzaaih daaih. Mbuo caux Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ndorm zinh nziouv hmuangx oix jorm hnyouv, maaih nitv fatv Tin-Hungh nyei maengc, se hnangv nzauv nor, maaih mueiz nyei. Mv zeiz gan Tin-Hungh, yangh Tin-Hungh nyei jauv jorm hnyouv, yietc hnoi i hnoi, yietc hnyangx fai hlaax baav nyieqc fai liuz tuix bouc. Mbuo oix zuqc ziangh diuh nyei. Deix mienh gorngv jorm hnyouv. Da'nyeic nyungc gorngv oix zuqc maaih mueiz bun baamh mienh yiem mbuo zoux nyei sic ziangh nyei maengc, bun mienh haiz oix daaih lorz Tin-Hungh. Yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, oix maaih lamh longc bun taux maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun taux mbuo nyei gorx-youz, bun taux mbuo nyei doic. Da'faam nyungc gorngv oix zuqc horpc fim dongh eix hnangv nzauv bun lai maaih mueiz nor. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv nzauv bun lai maaih mueiz hnangv haaix nor, mbuo duqv buatc, mbuo duqv hiuv duqv hoqc. Lengc jeiv nyei, yiem wuov Maako Sou, jangx mbuo duqv buatc taux gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nzauv nor, nzauv hnangv nor bun lai maaih mueiz. Heuc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh hnangv nzauv nor. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnangv nzauv nor nzaaih. Hnamv mbuo nyei doic yaac hnangv nzauv nor nzaaih. Hnamv baamh gen mienh yaac hnangv nzauv nor nzaaih. Naaiv bun mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih ndorm duqv juangc jienv hoqc taux naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, za'gengh maaih eix leiz ndo nyei, ganh yaac maiv haih porv mengh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh nyei maengc hnangv nzauv hnangv dang se maaih i nyungc eix leiz. Da'yietv bun Ziouv Tin-Hungh, da'nyeic bun baamh mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih benx ndunh longx haic nyei nzauv, benx norm longx haic nyei dang, bun Ziouv Tin-Hungh, bun baamh mienh. Mbuo dor-ziec Ziouv. Ih zanc hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Nor mbuo oix baaux nyei nzung se hnangv naaiv gorngv nor, yie nyei hnyouv oix ceng meih. Ih ndorm mbuo haiz nor laengz zingh mbuo duqv muangx kuv fienx gorngv taux mbuo hnangv nor zoux njang zoux nzauv. Nor mbuo ganh nyei nzung se yie nyei hnyouv oix ceng meih. Mbuo longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo nyei nzung baaux jienv gengh biux mengh gorngv taux mbuo nyei hnyouv hnangv nor gorngv yiem nzuih cuotv oc. Nor mbuo baaux nyei. nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng-zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng-zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndau meih nyei mbuoqc haic, jiex weic meih gengh longx. Weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng-zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc dorngx. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng-zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.